Me hakkame tegema ühte paneeli, aga enne kui me üldse hakkamegi rääkima, kes siin on, ma ei jää siia üksinde istuma, jumal tänatud, aga kuidas me seda teeme? Ma arvan, et kõige tähtsam on mainida, et see paneel on kõigi teie osalusel. Ja kui alati paneelis on hea, kui inimesed viskavad käed üles ja küsivad, siis praegu jällegi ma ei näe teid väga hästi, sest valgus on näkku, Slido on endiselt see maagiline koht. Ehk siis võtame oma nutivahendid kätte ja esitame sinna küsimusi. Ja eriti hea on, kui teil on küsimus näiteks mõnele konkreetsele panelistile või just vastupidi kõikidele panelistidele, siis küsimusele see juurde märkida, et kas see, kellel see küsimus suunatud on või on kõigile suunatud. On Slido käepärast kõigil. Ja vist küll. Siis lähme selle juurde, mis me siia tegema tulime. Ja selleks ma kutsun ette need vahvad inimesed, kes siin arutama hakkavad. Minu enda eesmärk on see teha see vestlus mõnusaks ja teha nii, et teie küsimused saaksid küsitud. Meie esimene kaaspanelist on Priit Tammets. Teda olete täna juba näinud. Tule siia, Priit! Nii, saadame Priidu näiteks siia istuma. Priit on hea õppejõud Tallinna Ülikoolis ja haridustehnoloog. Eks pärast kuuleme kogemustest veel, aga enne kui edasi lähme, kutsume ette teise panelisti, kelleks on Birgi Lorents. Ka Birgilt olete kuulnud juba täna küberkaitse kohta ja muid põnevaid asju. Aga ka see ei ole veel kõik, meil on tühju tugitoole veel. Meil kolmandaks tuleb siia Tiia Mikson. Tiia on Põltsama ühisgümnaasiumi õppele juhataja ja vedanud eest väga palju informaatika teemalisi algatusi seal. Ja meil on neljandaks on Annette Heleri Lind. Annette on Tallinna Saksa gümnaasiumi õpilane ja käinud muuseas välismaal õppimas programmeerimist, nii et kogemusi siit ja seal poolt. Ja kuuleme kohe nendelt, kuidas asjad on. Aga ja alati, kui küsimusi tekib, jällegi pange Slidosse, mul on ta siin täitsa valmis, saan kohe küsimused edastada. Aga ma alustaks hoopis sellest, et mis on informaatika õpetamise suurim valupunkt? See küsimus tuleb siia samma Priidule. Valupunkt. Mis on suurim valupunkt? Miks sul selline küsimus on? Mina küsin küsimusi. Ma arvan, et olen kus kohas, et kui me räägime nüüd nagu üldhariduskoolist. Näiteks gümnaasiumides. Gümnaasium. Siis ma arvan, see valupunkt hetkel on endiselt see, et õpilased, kes nüüd on gümnaasiumis või just jõuvad gümnaasiumi lävele, siis ega nad alt poolt nüüd väga palju seda baasi nüüd saanud ei ole, et me endiselt töötame selle nimel, et pidevalt tugevamaks seda põhja ka allpool teha, et mitte nüüd päris lasteaias, aga esimestes kooliastmetest alates minu hinnangul. Võtame sama küsimusega edasi. Mis on meediast välja hästi palju kõlanud, on inimeste puudus. Pink on lühike, aga pink on lühike ka sellepärast, et täna koolijuhid ei pane informaatikõpetust oma õppekava. Ehk siis meil kõige suurem mure ongi see, et me ei jõua iga lapseni, sellepärast, et ei ole aineid. Ja kui koolijuht võtaks endale nõuks, et mina tahan endale tuua võimalused lõpilasteni, küll ta seda inimesega leiab. Koolijuhti on hästi palju teinud väga head tööd, aga me ei jõua täna umbes 300 kooli õpilasteni. Selle kõige toreda, mis nagu üppelauas igapool on nagu tehtud. Küsimus sama küsimust ka sinna ei ole. Kus on jõutud? Meie oleme jõudnud. Ja inimesed. See tähendab, et õpetajad, kes on ekspertid, kellel on sära silmis, kes tahavad, kes jaksavad, kellel on aega. Ja tegelikult niisuguse inimese saamine, ütleme, Tallinnast väljaspoole tähendab seda, et me peame suutmadele maksta palka, mis ta sinna Tallinnast väljapoole toob. Ja seda palka me ei jaksa maksta.
ja see tähendab seda, et seda kvaliteetset õpetust ikkagi teha, siis tuleb luua väga hea koostövõrgustik. Ehk need head koostööpartnerid, kes aitavad välja spetsialiste väikelinna kooli saada, on peaaegu et võimatu niisugust universaalseid. See tähendab võrgustikku ja ma ütlen kohe, et meie oleme suutnud selle võrgustikku, meil on väga head koostööpartnerid. Teadupärast me oleme ainukene kool Eestis, kes õpetab küberkaitset ja hoidku, kui me seda nüüd oleksime tahtnud ise oma jõududega teha. Riigi infosüsteem, meie amet on meie koostööpartner, NATO koostöökeskus, Kaitseliidu küberkaitsekeskus, edasi Tallinna Tehnika Ülikool, nüüd TalTech, kus me ka häkatone meie õpilastele tehakse. Mul on hea meel, et eelmisel aastal näiteks meie lapsed said Bolti õppekäigule, TransferWise'i, sel aastal Teliasse tänu Startup Estoniale, nii et see on niisugune süsteemi pärane töö pidevalt otsida endale partnereid. Ja tundubki, et siis valupunkt on see, et õpetajad ei saa piisalt palka, aga samas on ka valgustunneli lõpus, et midagi nagu toimub ka. See jah, kui on niisuguseid hulle inimesi, kes tahavad teha ilma rahata. Nii et inimesed, inimesed, inimesed ja midagi ei ole teha, raha on ka vaja. Ma nüüd küsiks ka sealt reaalõppust Anetelt, sina kui õpilane, et kui sa oled läbinud erinevates kohtades mingisuguseid informaatika alast õpet, mis võiks olla paremini? Minul kui gümnaasiumõpilasel siin Eestis, ma käin Tallinna Saksa gümnaasiumis, ma käin 11. klassis ja minul oli viimati informaatika kui selline õppeaine oli 5. klassis põhikoolis. Ja ma usun, et see on väga suur probleem just väljendamaks seda, et kuna kõik kogu elu nagu väljaspool kooli on arenenud nii kiiresti edasi ja meil on nii palju uusi erinevaid, ongi sellised loovuslaboreid, ülikoolisse saad õppida erinevaid põnevaid asju, aga just gümnaasiumisse nagu need baasteadmised võivad jääda väga kesiseks, kui meil ei ole informaatika õpet. Kas siin oli mingi lisakommentaar veel? Korraks tundus, et käsi tõusid. Ma tahaks nüüd kohe küsida juurde seega, mis publik on vahepeal teada tahtnud, et õpetajate palk on väike, on probleemid, aga samas kui näiteks Tartus inimest vaatavad ringis, Tartu ülikooliks suurimaid õppekavasid on informaatika, nagu nii palju neid informaatikuid igal pool ja publikuseast väga populaarne küsimus ongi see, et kui IT-valdkonna valikkursuste arv on nii palju suurenenud ja kuidas arvestatakse siis samas teiste ainetega, et maht kokku, mis õpilased peavad läbima gümnaasiumis on suur, kui me tahame IT-pädevust kasvatada, siis mille arvelt? Ja see küsimus sellele, kes vastata tahab? Ei, see ei olegi millegi arvelt selles mõttes, et 63 kursust on ju kohustuslikud ja kooli valik, kas siis valik kursustena või suunana jääb ju 20 kursust. Ja sinna sisse on absoluutselt võimalus panna ka päris palju informaatikakursusi, sest meie näiteks alustasime 2014 koostööd Tartu Kutsehariduskeskusega ja meil oli siis 6 kursust. Nüüd me oleme küberkaitse ja IT kokku pannud, nendel on ka 6-7 kursust. On ka majandusettevõtlussuund, kus on ka informaatika kursused. On kontoritarkvara, on äriplaani koostamine. Meie õpilased saavad arvutigraafikat, nad saavad 3D modelleerimist. 2015 me saime jahtanu Eesti 2.0 endale 3D printer, aga meil oli siis juba üks olemas. Nii et kui järgult pidevalt järjekindlalt, siis tegelikult lõpuks ikka kusagile jõuab ka ja mul on hea meel täna siin istuda. Täna on kutsumast Kristi, et need õpilaste projekti, mis siin olid meie õpilased, IT-suuna õpilased, 5 aastat analoogilisi projekte on juba kaitsnud. Ja seda mitte oma kooli õpetajate ees, vaid Tartu Kutsehariduskeskuse väga karmi komissioni ees. Priidul oli vist vastus siin vahepeal? Jah, mul oli pool vastust. Et lisaks sellisele tavahetkedele, kui veetatakse oma aega koolimajas, on tegelikult ka ju aeg õhtuti, millal toimuvad ringitunnid, huviringid, mille raames täpselt neid samu
teemasid saaks edukalt käsitleda , et selleks ei pea üldsegi võtma informaatikatundi , kui selleks ei ole kuskil seda pisikest slotti , millesse neid tegevusi mahutada . mina ka toetan selle koha pealt , et on tegemist ikkagi kooli valikuga . ehk siis räägitakse täna ka seda , et kui ka põhikoolis ja gümnaasiumis , ühesõnaga gümnaasiumis , aga põhikoolis ka ei ole kuskile ruumi panna , et seal on neid vabu tunniruumi , mida kool saab ise panna paika , on vähem . ja enamik pannakse siis igas keele alla , matemaatika alla , sest et me ju saime PISA-s väga head tulemused , see nõuab ju samamoodi harjutamist . siis näiteks Pelgulinna gümnaasiumis on informaatika igal klassil ja meie saame , kuidas siis teised koolid ei saa ? see on valikute küsimus , mida kahjuks teeb õppealajuhataja ja koolijuht . et selles mõttes ma olen kuri ikkagi natukene . ma küsiks Anetelt kohe , et kui sa vaatad oma kaasõpilasi ja mõtled endale , siis kas , kui me vaatame nüüd erinevaid äärmusi ja vahepealset , et kas informaatika õpe võiks olla kohustuslik kõigile , võiks olla valiksuund või võiks olla nii-öelda õhtune ring ? no loomulikult saab olla ka mingi kombinatsioon , aga et kui sa mõtled oma kaasõpilastele ka , et milline see võiks ideaalis olla ? minu koolis on näiteks , on olemas valikainena , on programmeerimine , mis on , et see on ka nagu üks variante , kui ma saan aru , et kui põhiõppekavasse programmeerimine või informaatika ei mahu , kui on näiteks ongi kas teised suunad , kas on keeleline õpe või ongi reaalsuund , seal võiks tegelikult olla , et tegelikult võimalusi on ka peale kooli , on võimalik leida neid asendustegevusi just informaatikale ja programmeerimisel , kui huvi on olemas , siis seda ma usun , et Eestis kui siin meie e-riigis on see täitsa võimalik . Tallinnas ? mujal , jah , Tallinnas . saab ikka küll ja siin on , tegelikult on siin ka see võimalus , et formaalharidus huviharidusega lõimida jõudsamini . ja et seda teha saab , siis ma ütlen , et absoluutselt saab . et näiteks robootikaõpe matemaatikaga meil mitmes aasta , kuues klass , õpetajad vabatahtlikult juba väga kihvtisti teevad . ma ei ütle seda , et nad igas tunnis , aga seal 10 tundi näiteks matemaatikas aasta jooksul on robot kui õppevahend . mehhatroonika kursusel see drooniõpetus , mis meil oli ringina , on nüüd absoluutselt lõimitud ainekavasse  ja see ongi see , et õpilase aeg on limiteeritud , aga õpe tuleb sisu niimoodi korrigeerida ja muuta , et ta saab selle õppe huvitavaks . ta saab need digipädevused , ta saab need kaasaegsed võimalused , et see on tegelikult koolis tehtav . mul on üks artikkel kirjutamisel varsti , mis täna õhtul saab valmis . ja ma küsin selle ühe sihuke huvitava küsimuse , et meil on nagu võimalik kasvatada kahtesuguseid inimesi , et ka maailmas , et millest me oleme rääkinud . et need , kes siis klikivad masinaid , mis siis teevad , mida siis klikkimise juurde juhtub . või need , kes arendavad masinaid . ja Eestil tuleks tõmmata siis piir ja mõelda , kummal pool meie soovime olla . et kas meie loome tulevikku või meie klikime . ja see on selline väga valus küsimus , et mõlemaid inimesi on vaja , neid , kes klikivad neid masinaid , aga neid , kes arendavad . aga kui meie Eestina teeme otsuse , et meie oleme need , kes klikivad , siis me võiksime palju säästa raha , informaatika kinni panna ja siis võikski asjad jääda nii nagu on . kui me tahame siin maailmas midagi veel ise muuta või midagi kaasa lüüa , midagi arendada , siis maavarasid meil ei ole väga palju . nii et meil on võimalus minna arenduse teed . Ja kui ma seda ei tee , siis ma ei kujuta ette üldse , mida me Eestis teha saaksime , sest meil ei ole enam mingisuguseid variante teha . et meil on ainult see inimese arendamine . ja loota , et need noored inimesed jäävad ja arendavad asju ka Eesti heaks . mina olen Birgiga täiesti nõus , selles mõttes tuleb see õpetus koolis teha niisuguseks , et ta ei harju klikkima . tähendab , ta peab saama teha midagi nii põnevat , et ta ei ole nii harjumuspärane klikkimine . ja näiteks konkreetne näide meil teisipäevast , kui me alustasime koostööd Futuruumi startup'iga ja me lülitame nüüd õppetöösse , teadusainetesse , keemiasse , füüsikasse näiteks virtuaalreaalsuse  kus näiteks järgmine prototüüp noortel meestel on happed ja alused ja kus täiesti ka tuumakatseid saab teha virtuaalselt . õpilasel peab olema põnev , ta peab nägema , et see õpe on midagi muud kui seesama tühipaljas klikkimine .
Ma küsiks Anetelt, et kuidas sa oled käinud välismaal õppimas programmeerimist, kus sa oled käinud? Ma olin vahetusõpilane, olin Taanis aasta aega. Mul tekis hoopis küsimus siin, et te mainisite, et just noortel meestel on see võimalus teha neid tuuma katseid ja erinevaid lahendusi. Kus ma ütlesin meestel? Ei. Noortel. Meil on küberkaitses suunas on pooled tüdrukud, oleneb aastast. Ja IT suunas, see küll paraku nüüd meil läks kokku, küberkaitsega on ka ikkagi pooled tüdrukud. Nii et robootika ringides on meil tüdrukud 8. klassis terve klass saab ühe trimestri robootikat koos programmeerimisega, rääkimata seda, et 5. on neil programmeerimine scratchiga ja see kõik peab olema nii, et seal on praktiline tegevus, mitte see, et ta lihtsalt istub ja kirjutab neid koode praktilise väljundiga. See kõlab hästi põnevalt. Minu mõelest Eestis on ka, või on ka loodud just nii noortele kui ka tüdrukutele erinevaid üritusi, kus saab ka siis väljaspool, kui olegi koolis võimalik neid õppida, siis on tehtud ka üritusi, nagu näiteks Digi Girls, mis on just suunatud tüdrukutele ka programmeerimisest rohkem rääkima üldse ettevõtlusest kui sellisest. Ja 2 aastat tagasi, kui Vexid robootika komplektid toodi Eestisse, siis esimese võistuse võitis meie tütarlaps. Nii et tüdrukud saavad väga hästi hakkama, tuleb tuua sinna ja nad teevad väga kihtist. Kas siis võiks öelda, et praegu Eestis ei ole esindatuse probleemi, siis nii sooliselt kui ka muid gruppe pidi või ikkagi on ka probleeme seal, et kellegini ei jõuta? Kui me vaatame võistluseid, siis umbes 20% on tüdrukud, siis meil on hästi. Et see, kes nüüd on saavutanud kurema taseme, siis on väga palju vaeva näinud. Ja me oleme arutanud tüdrukudega, miks nad siis ei jõua. Et need, kes sinna kohale jõuavad, nemad on juba paadis, need ei ole üldse mingisuguse probleeme, aga miks teised tüdrukud ei jõua. Siis vaata, kui sul on tütarlaps, kellel on väga palju erinevaid muid andeid ka, ta tahab tantsida, ta tahab laulda, ta võibolla joonistab hästi, ta võibolla teeb teise asju veel ja siis see IT on mingisugune asi kuskil seal veel. Siis ta vaatabki, et noh, täna ma tahan sellist asja teha ja teist asja teha. Aga ma vaatame nüüd poisse, siis mis meil on? Autod, arvutid, 2 asja. Noh, ja siis loomulikult ongi poisse rohkem juba arvuti maailmas, sest neil on ainult 2 valikud ja kui neil seda pole, mis siis veel on. Et see on lihtsalt nii loodud, et naised jõuavad lihtsalt väga palju asju teha väga palju erinevatel eladel. Ja lihtsalt digisse võibolla ei jõuagi nii palju. Priit, kuidas sulle tundub? Ma just tahtsin kaitsta meid siin. Meil on muid asju ka. Mõnikord tüdrukud ja niimoodi edasi. Sealt pidi laieneb see valiku võimalus kohe tunduvalt. Aga mida ma öeldaksin on see, et oma selle esimese ettekand taustal, et informaatika ei ole ainult programmeerimine, et seda ei tohi nagu ära unustada, sest muidu me ei saagi lahti sellest, et kui meil on koolis, ütleme, infojuht meessoost, siis vaikimisi tema poole pöördutakse, kui netti ei ole. Eks? Et võibolla ta ei tea üldse, kuidas see netti meie tuleb, et ei peagi teadma, et tema teeme ülesandad midagi muud. Või on meeste rahvas, kes tegeleb seal, annab seal, ma ei tea, robootikatunde, et siis tema ei ole see patsiga mees seal koolimajas, kes peab kaableid vedama. Et nagu teadvustama ka nooremate inimeste õpilaste seas seda, et see informaatika ei ole nüüd ainult õpilastele, kellel on tugevad reaalalased, ainealased oskused ja teadmised, et me ei ole tegelikult piire, kes informaatikasse võiksid pea ees sukelduda. Ja kui ta ei taha seal programmeerida, ütleme tõesti, siis on ju erinevaid kursusi, näiteks meil saab valida arvutigraafika. Tüdrukud, aga poisid võtavad ka seda, seal ei ole nii, et robootikat teevad väga, väga vahvalt meil tüdrukud, kui 8. klassi trimestri lõpp on, siis on võistlus ja ma olen seal juures olnud, üsna sagel on niimoodi, et tüdrukud võidavad.
nii et , et ei ole nii , et see on poiste ala ja tüdrukud kuidagi kõrvale on jäetud . või siis meil on näiteks 3D pliiatsid , me üldse proovime hästi palju võimalikult noh , niisuguseid uusi võimalusi pakkuda , mida õpilane tava kodus ju ei näe või kusagil mujal , sest et kodus on ainult pelgalt arvuti , nutitelefon , võib-olla tahvel , aga neid teisi 3D pliiatsid näiteks ja kunstiõpetuse tundi on need lõimitud ja nad teevad nendega . nii et see ongi see kooli koht leida võimalikult palju erinevaid võimalusi näidata neid . mida ta pärast tegema hakkab , kuhu ta läheb , see on juba tema enda valik , aga ta peab teadma , mis võimalused on , kuhu tal on võimalus pürgida . ja kuidas siis ennast vastavalt sellele arendada . aga ma küsikski nüüd siinkohal , et kui tundub , et siis see gümnaasiumi tasemes informaatikaõpe näiteks oleneb väga palju sellest , et milline on õpetaja , kui väga ta tahab seda teha , kui karismaatiline ta on , kui väga ta tahab mõelda uusi huvitavaid lahendusi . aga siis probleem on see , noh , meil kõik õpetajad ei ole sellised , kas see probleem on siis selles , et meil ei ole piisavalt vingeid informaatikaõpetajaid või meil ei ole piisavalt informaatika inimesi üldse ? või et kas asi on selles , et on vaja saada rohkem inimesi informaatika valdkonda või on vaja sealt valdkonnast saada rohkem inimesi õpetajaks ? ma arvan , et kui on küsimus , kumb oli ennem , kas muna või kana , siis ikka õpetaja olin ennem , et alustame ikka õpetajatest ja kindlasti on meil puudu koolides inimesi , kes selle valdkonda õpilastele edasi annaks , minu hinnangul . no siin on ikka koostöö ka kohaliku omavalitsusega , sest ma võin nüüd tõesti Põltsamaa kiituseks öelda , et meil on haridustehnoloog , meil on arvutiõpetaja , see on naisterahvas , meil on IT-juht , meil on IT-spetsialist  ja kõik koostöös , kui nad teevad , siis robootika näiteks algab meil lasteaiast . meie arvutiõpetaja teeb seda lasteaias , kui lapsed tulevad , siis neil on juba mingid algteadmised . esimesest , kui süsteem on esimesest kuni gümnaasiumini välja , nii et see süsteemi kujundamine , see võtab aega . me oleme seda jah , võib-olla üle 10 aasta nüüd teinud ja rõõm näha , et me oleme ikkagi üsna palju ette jõudnud . aga see on tehtav . ta ei ole kerge , aga ta on tehtav  mina ründaks natukene , kuidas me koolis õpetame ja mida me õpetame . et siin nüüd informaatikaga on loodud täiesti uus kontseptsioon , et me peame lahendama probleemi ülesandeid , meile ei anta vastuseid ette . meil on mingisugused materjalid ja siis me peame seadma selle sees kuskil ise mingisuguse eesmärgi ja seda ära lahendama . ja nagu toodi välja , et kõige paremini lahendad sa neid ja omandad erinevaid oskusi siis , kui sul on endal mingi probleem , mida sa lahendad . aga nüüd mõtleme seda , et kuidas me täna koolis õpetame robootikat . meil on kast , seal kastist ei tohi asju välja võtta , et panna teise kasti . aga vaata , selles teises kastis on mingi jupp , mida sa vajad oma roboti jaoks , sa ei tohi seda võtta . ja siis teine variant on see , et lapsed ilusasti teevad , õpetaja pole klassi jõudnud , lapsed juba teevad midagi . siis tuleb õpetaja , ütleb , et ei , meil on juhis , võta tahvelarvuti lahti , vaata juhist . ja kogu see loovus on läinud . et Startup Estonia tegi väga ägeda uuringu eelmine aasta , kus siis tulevad sellised asjad välja , et me sunnime lapsed kasti . ja ei olegi võimalik probleeme õppida lahendama , sest et sul ei lasta lahendada probleemi , sest et probleemil on üks vastus . aga päriselu probleemidel ei ole alati ühte vastust  ja kui me teeme siis TalTechis ka küberpähkli uuringut ja siis teeme sinna juurde veel sihukese koolivooruvõistluse . siis ongi seesama asi , et meie noored näiteks ei julgenud , tal on 30 ülesannet . ta ei julgenud järgmise ülesande juurde minna , sest ta kartis , et ta teeb midagi valesti . aga seal oli strateegia , kõik ei jõua 30 ülesandes lahendada , sa pididki valima ülesandeid . ja ma ei tea , kuskohast see tuleb . ja kui ma hakkasin uurima , siis nad ütlesid , et jaa , aga vaata , kui me teeme matemaatikatunnis , teeme , jätame midagi vahele . vaata , mis siis juhtub pärast seda , kui ma midagi olen vahele jätnud . ja siis mul tekkis küsimus , et kuidas me oma õpilasi õpetame . kui me tahame , et nad läheksid kiiremini , kui ta juba osad asjad on omandanud , tal ei ole vaja neid vaheülesandeid tegema . seda varianti ei ole , et ta võiks midagi vahele jätta . et me raiskame metsikult palju aega mõttetute asjade harjutamisele nendega , kes juba oskavad . ja neile , kes ei oska , anname nii palju ülesandeid ette , et ta ei oska neid üldsegi teha , sest ta ei oska enam üldse aru saada , mida ta tegema teeb . kust see probleem tuleb ? see tulebki sellest , et me õpetame koolis põhimõtteliselt lapsi olema ühel leheküljel raamatus , aga ka tahvelarvutis . ei tohi sa minna järgmise ülesande juurde , kui terve klass on võib-olla ülesande ära lõpetanud , sest õpetajal on nii mugav õpetada .
et ma kahjuks võin öelda , et informaatikatunnis meil käib seal tohuvabohu , möll , asju toimub , aga kui ma lähen teise ainetundi , siis me oleme sellel leheküljel . et teiste ainete õpetajad peaksid ka hakkama uut metoodikat kasutama , õpilasekeskset metoodikat , ja õpilased võiksid olla erinevas kohas . loomulikult on metsikult vaev õpetada sedamoodi , sest et kui sul on klassis 10 erivajadustega õpilast , kellel on kuskil oma mure , eks ole , õppimisega , tahab eri kohas olla , võib-olla oma eesmärk . et kuidas sa õpetad , sul on 3 õpetajat sinna tundi vaja . aga nii ongi , me peame oma õpetamise ümber mõtlema  me ei saa olla ainult õpetajad , kellel on tarkus , me saame olla juhendajad , me saame olla , nagu öelda , innovaatorid , mingisugused inspireerijad . ja vaatame , kus me siis asjadega läheme . kui ma ise alustasin informaatika õppimisega , kui ma olin Jukudega , siis meil ei õpetanud õpetaja mitte midagi , ütles , et siin on mingid asjad , mul on mingid valemid , mul pole aega . aga te võite siin olla . no ise leidsime probleeme , ise lahendasime , tahtsime arvutit kasutada , õppisime ise tegema . meil ei olnud üldse sihukest konkreetset programmi , kus kõik peab programmeerima selle asja ära . ja tekkiski huvi , mina saan asju teha . aga ma ei näe täna nagu seda tavatunnis , ma näen seda ringitunnis . ringitunnid on Eestis super . ringiõpetajad teevad fantastilist tööd , et seda jama , mis meil tegelikult hommikupoole toimub , ära lahendada  ma ütlen kohe siia juurde seda , et meil on nüüd uuel poolaastal plaanis just täpselt seesama asi , Birgi , mis sa rääkisid , töö- ja tehnoloogiaõpetusse õppetundi lõimida robootika ja elektroonika ring . ehk siis nutikad poisid , kellel on tööd tehnoloogiaõpetuses juba valmis , lähevad teise ruumi , teise õpetajaga ja tahame ikka jõuda sinna , et kõik saaksid . aga et ei , tüdrukud ka . tähendab , meil natuke võtab see aega , sest praegu on veel poisid ja tüdrukud , ütleme , tööõpetus , aga alt tulevad meil nii , et meil ei ole poisid ja tüdrukud eraldi tööõpetuses . see lihtsalt alt tuleb . noh , selle nüüd nad on praegu viiendas , nii et järk-järgult tulevad . et praegu , tänasel ajal , päeval on veel nii , et poisid ja nad on väga nutikad poisid , lähevadki ära teise ruumi huviringi õpetajaga ja teevad seal mitte legoklotsidest , vaid teevadki nendest erinevatest komponentidest elektroonikat ja kõike ja loovalt igaüks saab teha oma projekti nii , kuidas tahab , üksinda või paaris . ja seda me hakkame uuel aastal tegema . aitäh  ja ma nõustun ka Birgi eelnevalt mainituga , et mina usun sellesse , et kui tuua gümnaasiumi õppekavasse võib-olla seda , et kui sa annad õpilasele ette mingi probleemi , sa ei anna talle ette lahenduskäiku , aga see , et ta peab ise pusima seda ja ise saama , leidma selle lahendusega , et see  ka kogemusest võin öelda , et see õpetab iseennast palju nagu rohkem laiemalt mõtlema niimoodi , et okei , ma sain selle vastuse , vaid see õpetab ka mõtlema päriselt , okei , näiteks kuidas ma saan seda päriselus , seda probleemi , sellele probleemile lahendust leida . et see ei jää nagu kitsalt niimoodi nelja seina vahele . jah , aga paraku jah , on neid tunde ikkagi lõppude lõpuks vähe . on seal 3, 4 või 5 , see proportsioon  selle kõige teisega ja Birgil oli siin absoluutselt õige , et kuidas , mis metoodikaga me õpetame , et seesama , et me oleme kõik samal ajal ühe lehekülje peal . me teeme kõik ära , kõik ülesanded ja nii edasi ja nii edasi . no see on üldistatud , aga sellest tuleb välja saada , sellest tuleb üle saada . ma mõtlesin , et meil on siin  selline jaotus praegu , et meil on 3 inimest , kes siin minust järjest tulevad , kes  on täiskasvanud , keda huvitab informaatikaharidus , kuidas seda teha , kuidas seda hästi teha , te seisate selle eest ja see on põhjus , miks te täna siin olete . ja meil on Anette , kes on õpilane , siis ma mõtlesin , et võiks nagu teie pool , kas teil on mõni küsimus õpilasele ja õpilane , kas sinul on küsimus või ettepanek nendele inimestele , kes peaksid informaatikaharidust paremini tegema ja mitte ainult ka sinu koolis , vaid ka mujal , mida need inimesed võiksid teha ? ma väga vabandan , mina olen eesti keele ja kirjandusõpetaja haridusel . aga mulle tundub , et sind informaatikaharidus väga huvitab , nii et . see on elu . see on see koht , kus te küsite üksteiselt . mina küsin , kuna ma ühe jalaga või noh , kahe jalaga tegelikult olen ülikoolis ja üsna lähedalt näen seda protsessi ka , kuidas ühest noorest inimesest saab õpetaja . Kui hästi , küsimus nüüd Anettele , et
kui hästi sinu hinnangul valmistavad ülikoolid ette uusi õpetajaid, kes peaksid nüüd edasi andma oma teadmiseid uutele õpilastele? Ma pole nii kursis, kuidas ülikoolis sellega täpselt tegeletakse, aga kui võtta ühiskondlik arvamus õpetajale, siis minu meelest see võiks olla palju parem. Minul koolis rõhutakse ja soovitatakse väga saada õpetajaks, kuna meil Eestis on suur õpetajate puudus. Ja minul isiklikult, mina arvan, et õpetada on tore ja minu mõelest seda tuleb vaadata läbi selle vaatevinklit, et on tore jagada enda teadmisi teistega, kas siis need on lapsed või gümnaasiumõpilased või hoopis ka täiskasvanud. Et ja ma arvan, et Eestil on suur arengumaa veel minnedes, kui küsida, et kelleks sa saada tahad, et siis sealt tuleb, et ma tahan õpetajaks saada. Et minul on üks klassiõde, kes tahab väga õpetajaks saada ja see ongi ta unistus ja seda on tore näha kõrvalt. Ja ma soovitan ka sellepärast, et meil viimasel aastatel, kes on noored tulnud väga kihtid, väga toredad, avarad ja hoopis teissuguste mõtete ja meetoditega, nii et ma soovitan mine õpetajaks õppida. Ma soovitaksin veel lisada ka, et ise õpilasena minu mõelest, kui on, võib täitsa, võib, see täiesti oleneb, aga võib olla, et kui on noorem õpetaja, kellel on võib olla natuke teised vaated, võib olla võib õpilasel tekida kuidagi parem side. Samas see ei välista, et ka eakamate õpetajatega seda ei teki, aga et tekida, et koolis oleks selline vaheldus nii noorte kui ka vanemate õpetajate vahel. Aga nette, kes sina kaalud ka õpetajaks hakkamist? Ma olen viinud läbi paari töötuba 8-13 aastaste noortega. Rõõm on väga suur. Just see emotsioon, mis ma saan endelt lastelt. Nii et võib-olla elame näeme, mis juhtub tulevikus. Et mina küsin sinult näetel sellist asja, et meil on ühiskonnas olnud päris palju arutelu ja paljud inimesed unistavad erinevast asjadest. Et kui mina käisin gümnaasiumis, mina unistasin, et see oleks 2-aastane, et 3 aastat on mõtetusel aega veeta. Taaks kui rutem ülikooli, saaks tegeleda asjadele, mina tahaks tegeleda. Nüüd me oleme rääkinud sellest, et üks päev nädalas võiks olla, koolipäev võiks olla üldse neljapäevane, et ühel päeval saaksid noored kui ka õpetajad tegeleda rohkem selliste loovate projektide enesearimisega. Sina käisid välismaal, et kas see võiks olla ka iga gümnaasiumõpilase tegelikult päris ole ja üliõpilase päris osa. Kas midagi veel on noored unistanud ja rääkinud, mis võiks olla teisiti täna gümnaasiumis, peale selle, et informaatika võiks kohustuslik olla? Ma nõustun sellega, et võiksid olla 4-päevased koolipäevad ja tööpäevad, et see viies päev, kas lugesin just ühte artiklit, oli teaduslikult tõestatud, oli viidud läbi katse, et 4 päeva, kui su töönädal on 4 päeva ja see 5. päev ongi enda loovate projektide tegemiseks, siis tegelikult need tulemused olid palju efektiivsemad ja tõhusamad versus see, kui sa 5 päeva võib-olla õpid sellist kuiva teooriat, aga praktikat üldse ei saa, siis see ei anna midagi elus edasi. Aga mida veel gümnaasiumi õpilaste kohta? Ma arvan, et olekski sellist projektipõhilist õppimist, et ei oleks sellist kuiva teooriat, et õpetaja seisab klassi ees ja sina seal ilusti kirjutad kõik maha, õpid pähe, saad 5, kõik väga hästi. Et oleks rohkem sellist projektipõhilist ja grupitöid oleks rohkem, kus õppimine ja õpetamine toimuks rohkem läbi arutelu, et ei oleks sellist nii palju sellist pähetuupimist. Kasutaks nüüd seda võimalust, et kuna meil paneeli aeg hakkab vaikselt otsa saama, et meil on siin publikus
on hunnik noori inimesi, mitte küll hunnik, sest nad ei väitne hunnikus praegu, aga nad teoreetiliselt saaksid hunnikus olla. Meil on palju noori inimesi, kes siin enne esitsid oma projekte, samalt meil on inimesi, kes on koolijuhid, kes on õppejõud, et põhimõtteliselt võiks öelda, et on õpilased ja on mitte õpilased. Ja võiks nüüd kamba peale mõelda välja mõned soovitused veel lõpetuseks, et mida võtta kaasa tänasest, mitte ainult sellest, mis me praegu rääkisime, vaid ka tänasest üldiselt, sest tegelikult oleme jõudnud ka üsna päeva lõppu. Et siin kamba peale saame äkki kolm soovitust nendele noortele ja kolm soovitust nendele, kes võivad ka noored olla, aga ei ole enam õpilased. Mida võtta kaasa? Mul üks soovitus on. Kohe on see, mis õhtus on. Vanast õhtu, jah. Uus hakkab. Seatke endale üks väljakutse. Väljakutse on lugeda iga nädal läbi üks raamat. See on minu soovitus teile. Kas see on kõigile siis? Kõigile. See oli kõigile, jah. Mina soovitan hakata noortel mässama, panna pead kokku, kirjutada kaebekiri Itsale või haridusministeeriumi, et neie kool ei võimalda sellist haridust ja siis lapse suu ei valeta. Vaadake, mis juhtub. Meie kaebasime tänava tuleda peale, et ei põle, kohe läksid põlema. Kov jooksis nii, et vähe ei olnud. No jah, ja kui sina siin niimoodi Pirgi ärritad, siis tegelikult on ju öeldud, et või peavad olema võrdsed võimalused. Ja kui neid võimalusi kusagil ei ole, siis tulebki, nagu sa ütled, nõuda. Et jah, ega see kerge ei ole. Raha on see, mis paljud võimalused ka kinni paneb. Aga ja võib-olla siin ongi ettepanek, ma ei tea, Riigikogule, võib-olla on kaasava haridus kusagil, kus läbi mille siis ikkagi saab seda IT-haridust ja kõike seda vajalikku 21. sajandi keskpaiga haridust oskusi ikkagi noortele viia. Ja kellele see soovitus on? Kui me vaatame praegu sinna poole. No kõigile. Eriti no, nendele, kellest midagi sõltub, aga võimalus küsida mässalte, nagu sa Pirgi ütlesid, see ei ole minu sõna, siis jah, võib-olla see hääl inimeste hulgast on äkki puudu. Ja, rahva hulgast. Mis on sinu soovitus? Ja kellele? Mina soovitan õpetajatel viia läbi rohkem loovaid ja ka praktilisi erinevaid viise, kuidas enda tunde sisustada. Ja aitäh. Aitäh teile, panelistid. Me saime palju uut teada, me saime vastata küsimustele ja saime häid soovitusi. Teeme nüüd kõik aplausi panelistidele.